Tiinepäivä! Lauri arkkas ylässä ja käis pois vissiin tänään. Päikkäsi kreemi, että älä kreemi tätä omaa kiilakkaaks laitetut suojankosat, siis et mutu mun pään nappuille lissat läpi. Ja mois sen 80 plus päikkäsi kreemi. Good stuff! Ja vettä oisin ka, ja nyt lähden linnan päälle uudistamaan, että missin toimuu. Nyt lõpuks siis hotellist liikuma, kustud pestud kammitud, võtsin enda hotelli ees tuk-tuki ja liigun nüüd siis Phnom Penhi kõige suurema vaatamisväärsuse ehk siis Royal Palace'i juurde, kus siis elab ka Kambodža kuningas. Nali naljaks, tulin nüüd siis siia Royal Palace'isse, et vaadata, mis siin toimub ja kuidas siin märgid on. Aga jätsin kodutöö tegemata ja siia ei lasta sisse, kui on lühikesed varukad ja lühikesed püksid, nii et täna mul jääb see pull nägemata. Kambodža lipp ei ole mitte lihtsalt niisama lipp. Selle peal on üks ehitis ja selle ehitise nimi on Angkor Wat, mis on siis väga-väga vana iidne templite kompleks. Siin mu selja taga on ilge joru igasuguseid erinevat riikide lippe. Ma ei ole veel suutnud tuvastada Eesti lippu, aga ma näen seal taamal on neid kõvasti veel, nii et ma lähen check-in, kas me näeme ka siin Eesti lippu või näe või on jälle mingi kurad jamana. Ma kõndisin nüüd selle lippude rea lõpuni ja Eesti lippu ei olnud. Aga lohutuseks võin öelda seda, et ei olnud ka Soome lippu, ei olnud ka Läti lippu, ei olnud ka Leedu lippu. Rootsit ja Norrat nägin, aga Eesti omalt ei olnud, jah. Noh, ju siis me ei ole seda ära teeninud veel. Leidsin siis esimese sellise söögikoha, kui ma päriselt nagu minna ka tahan. Ma olen näinud siin mingit Burger King ja Domino pitsasid asju, kus ma võtsin, noh, võiks süüa küll midagi sellist. Aga ma leidsin nüüd siin mingisuguse vegerestorani ja ma olen vaatanud, mis siin toimub, sest et vegetoit on hea toit. Ja see vegetoit oli väga maitse. Üks asi, mida siin Kambodžas on tõesti palju, on prügi. Liiklus. No ma ei tea, kuidas ma siia või nellu olen jäänud, sellepärast, et siin on ikka nagu päris ränkse ja ma ei saa mitte midagi aru, nagu mingi üks roheline tuli kusagil põleb, lubab mingites suundades liikuda, aga kõik ikkagi sõidavad. Praegu seda ristmit põletades siin ma tundun ikka päris ohus ennast korraks, aga siin ma nüüd olen, kaamera käes ja elus terve! Tuk-tukiga siin sõites või üldse linnas ringi liikudes peab ühe asjaga arvestama. Prill peab kindlasti ees olema. Ma isegi mõtlen, et mul võiks olla suusa prillid, sest seda tolmu ja mingit jama ja liiva lendab siin nii palju. Mul on silmad täiesti kared, aga mul liikud oma krabi varstu, mis silma mulle on silma laud lõõke. Siin mu selja taga nüüd on käimas kõvemat sorti kohalik pulm. Ma ei tea küll nende traditsioone, aga ma ei julge igaks juuks minna ka kontvõõraks, et äkki pärast on mõned augud kehas või midagi. Üks asi, mis siin tänaval ringi liikudes kohe silma jääb, on see, et hästi palju on noori inimesi ja uurisin selle kohta natuke internetusest, et mis värk sellega on. Asi väga lihtne. Eelmine kuningas tegi siin korraliku genotsiidi, kus ta tappis ära põhimõtteliselt ühe kolmandiku rahvast ja enamus, kelle ära tappis, olid intelligendid, freestrid ja mungad, et need jumala eest talle vastu ei hakkaks ja mingit oma arvamust ei avaldaks. Ja tänu sellele siin ongi nüüd selline situatsioon, et enamus inimkonnast on hästi noor.
on kohati ju tegelikult tore, sellepärast et lapsed on ju rõõmuallikad.